Uba Rocky Marwen, ubade ukirtong kaseng Kongres, uban sa aireng ika election MDC na Umsning constituency, ula therting ikiwi ki party ki bomyo ya kadaw, babiang badpintho bria ya Henry ki bapinmi ki kubor hamsaya, man batay start bu uba Rocky, tang sujob unsalet siya ka NPP, kumbalong u Dr. Celestine Lingdo, ubade u MLA ko Umsning, ubla job na kaseng Kongres, bar ublalet pinya so apat bar ka NPP. Ula ongru ba kini ki brio, ki bapinmi kum kini ki kintin, bat ki blayo lupa ya kabansawan, kidi banwan syakmat ban pinsyay, bar wat batay start ikanong rim ka mau uyeng, na kabenta ban syakri ki patba. Kiway ki party kim yo daw yo kertong jong ka Kongres Subaroki. Kiway ki party kim yo ban kim tho yang kisang banong. Kamentoy ban Krisyan yo Baroki. Tang sujot uru unle NPP. Pinsayo snow bat ryole se pilayo snow. Bakin sawan syudislong ni jongpi. Hamni Umsning layat. Kita di bayu kun persya ini mentang kisang berpurnam yang kisang menong laba pikirsan bakana yo uturu ujuhi kumbale UMLA usapet na kaseng Kongres nagwa bankili ya kita kinong yo lupa di basta kibalai ke banja ya kalasya nong yaki wan syakmat hanne lada pitip ya ka jikim jonga kapatang lasya kasni pin batay mapi bau ba Rocky lada job ulet sek NPP pin batay start mapi pin batay ya ka nongrem ka jonga pin batay ya ka jimlong rangba ka jonga banong ngan yang scam banong ngan syakri hagaseng Kongres balada nga job sansnam ngan penkot ya ka tem MDC jonga kum MDC jonga seng Kongres di menjone yang badba menjone hagakci ngin wen ye jingbot jing perhat ngin wen ye ka bi ka pen sapriang geleng-geleng banong hana ba Rocky la daw job uju hana unle CNPP ngalong M ba Rocky yang scam ha nong rim ka jongu lengba ka jingit ka jongpi ka jinger san jugi padba jong ka constituency ka ne pidon balay nga nang kwa balay sa katagaying ka batman katne mapipidon hagaying bait jong aseng Kongres katne pi Ayman Sim nga katne pi Krisyan nga katne pi Wan Ban Ay ya ka jingit ka jong pi nganam lendet na pi kata ka di jingkulan ka jong nganam lendet bat nganam lendet lanu don gano da ka jingit bat da ka jingit say martmat ninya kerenang kanu ka bapatam yo padba jong ka constituency bait bat kamtam jong ka party Kongres ka jong